Na-noog rãmbã fãa zaabre, pʋʋs naba karsem ne a poorẽ rãmba, pʋʋs na-noog zẽn rãmbã fãa, pʋʋsd nin-kẽemã n pʋʋsd pʋgã yãnga la m kos sore n gom ne mairie wã tɩ mairie wã tara zu-leese n be na-noog ka yaa n kẽer ne conseiller tõdsa n zabd-b tɩ conseiller moẽerã na loeya n paag tɩ b conseiller rãmbã n wa wã, n paag tɩ session rãmbã n wa wã, yaa b mi tɩ b ligd n be na-noog tɩ b kẽnd n dɩkdẽ wã. Yaa sɩda m dat n bõosame tɩ b sã n pa n tʋm bɩ b basa n tõe n tʋm na-noogã tɩ b tʋm n maneg na-noog la b lak la bas tẽnga. Yaa sɩda tɩ maire maana woto, maire maana woto wã, yãmb sãn pa n bat session rãmbã n wa, la yãmb yaa maire yaa woto, maire yaa woto, maire yaa woto, yãmb wata session rãmbã la yãmb débat wã, yãmb pa wat session rãmbã ye n yaoog yaa maire maana woto, maire maana woto. Sã n yaoog mi tɩ yãmb ligd n be ligdã yẽ mi n retire wat n dɩkd na-noog tuta. M na n bõosa conseiller rãmba tɩ b sãn paag tʋʋma bɩ bas maire tɩ b tʋm. M na n bõosa waoogdg la kʋdg yella, tõnd yella fãa yaa kʋdg la baasda, kʋdg sɩd na-noog. M na n bõosa kʋdg rãmbã me tɩ pʋ-yags ning wat n yagd maire wã beene wã, maire beene wã, yãmb me seka bãngre b bas maire t'a tʋma tʋʋma, tɩ maire tʋʋma noomã tẽngã rãmba, a noomã pʋgẽ yãnga, a noomã nin-kẽema, a noomã ne namsã fãa pʋga. Voilà, c'est simple. M na n bõosa b lame tɩ b bas na-noogo tɩ na-noog kẽng taoore. Barka.